Kebai dong itu lo kam na tu ifek kita taza viral video. Ini viral video hingga ani girlfriend Sarah Lynn Tripura ni I mean heroine ya tu. Yeah. Hingga dong lo pola story saya kena riu ang borong ni nogo tangka tu ani girlfriend ni nogo kebu kurui borong ni nogo afro hingga mi afro ang borong ni nogo tanggai nai abu si joto kisu A to Z unglai na nai tong mas zora si pini ma sok bai dika. Fatsa ke uloke ang karoi kuno mote faika but jesuk video khai mana ang khai ka abang norok no phunung na bagoi tini ang video snamani so inge dolok norok ni basu saralin bai A to Z tongai malia but A to C jora thanga ta inge dolok link rijak tongnai ajak tu norok nai mana nai tita enjoy khati man so inge dolok youtube ang norok no joto to phunung manglak but kisi chata buk norok nai nai di butu yung kha nai di ang lokojak ang yang phasing camera khai inge boke afro rokoi tongota inge nai di butu yung kha bini kislang ro bain kha nai sadi ta comment khai so inge dolok norok believe khlek lak ne ang norok no proof phunuguri kha sikon sa video khai nai inge ang norok no link rijak tongnai ajak nai di nemalai ne next video tini baga asuk no bye bye